Ado ka pambilai lah dalam barih jo balabeh, dalam cupak dengan gantang. Baa nan wakatu iko kini pihak di kami silang nan bapangka. Asa siriah lai ka masak, asa kandak lai ka balaku. Kok tapakaikan dari Sutan salah satu dari nan duo, kok lai manuruik adaik jo pusako, insya Allah batarimo syukur kami tantang itu. Sampai. Sadangkan sapanjang kabanaran kapalo mudo nan taradok ka bakeh badan diri ambo. Baruponyo dek kapalo mudo tantang itu, karandak lai ka buliah, pintak lai ka balaku, siriah lai ka masak. Dima ka tarabik nan bak padi, dima ka tumbuah nan baijo, salah satu di antaro nan duo, insya Allah. Iyolah. Iyo. Sapanjang parundiangan kapalo mudo iyolah dalam barih jo balabeh lah di lingkuang adaik jo pusako. Bana. Akan tatapi, nan wakatu iko kini pihak di badan diri ambo, iyolah pituikan ayunan bak ambuai, pituikan buah bak mancatuai. Iyo. Ibaraik urang bajalan dari nan jauah suko ka nan dakek, ibaraik urang bababan dari nan barek suko ka nan ringan. Iyo. Indak bana bamakan alah bamakan jo pakaik, indak bana masak alah masak jo parundiangan. Sanangkanlah ati silang nan pangka, pokok karajo nan banyuang, suatu dialek nan banang pihak pando tantang. Sampai, Sutan. Sapanjang kabanaran Sutan itu nan taradok ka bakeh badan diri ambo, baa ruponyo Sutan tantang itu di badalia basantian kato bamisa ka disabuik, jalan tarikaik baraik-baraik putuih limo banasakah. Mah pihak pado masak siriah baumpamo urang bababan dari nan barek suko ka nan ringan, kok baumpamo urang bajalan dari nan jauah suko ka nan ampia. Indak bana masak lah masak jo mupakaik, indak bana mamakan lah mamakan dengan parundiangan. Arti tantang itulah masak siriah kami silang bapangka. Kan bana baitu? Iyolah. Sapanjang kabanaran Sutan itu kurang tak ado ko panukuak, sentiang tak ado ko pamilai. Baa nan wakatu iko kini dek karano kandak lah buliah, pintak lah balaku. Iyolah sanang raso di dalam ati, lah sajuak dalam pamikiran. Baa kini pihak pado adaik siriah sawah laweh diagiah bapamatang, ladang laweh diagiah babintalak. Kok dareh lah bakatajunan, tanang bamuaro, mati bakubua, ilang barimbo. Karataih diguluang, dawai disimpan, bajalan baranti, bakato basudah kito tantang pihak pado adaik siriah. Iyolah. Akan tatapi, nan wakatu iko kini, supayo golek nak tibo di nan data, dek karano bajalan nak sadang salangkah, bakato nak sadang sabuah, dek karano ado juo lah nan takana di ati, takilan di mato, nak mambaco juo parundiangan ciek judo, Sutan. Insyaallah, lapangan sudah. Ama Datuak nan basa, sarapeknyo ungku ma niniak nan gadang basa batuah, sarapeknyo umua tangan sambah. Guru-guru, alim ulama, taruihnyo kapado angku labai-labai, sarapeknyo ambo tangan sambah. Urang tuo cadiak pandai, taruihnyo kapado kapalo urang mudo, baiak pun wali nagari. Walau nan urang karapatan, sarapeknyo ambo batangkan sambah. Pulang sambah ambo itu pado Sutan. Dahlah. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi, samo marawok kaduonyo, saikua mati tagulampai. Sairiang salam sarato sambah, salam tibo sambah kumbali, pituah tingga di nan mudo, pidato pulang ka nan pandai. Naiak ka bukik banyak kabuik, turun ka lurah ulu jati, kayu gadang banyak nan bagatah, nan bacampua jo kayu kamaik. Gagok jo cameh ambo manyambuik, dek pangulu banyak nan sati, rang gadang banyak nan batuah, tuangku banyak nan karamaik. Dirandang-randang mamasok, dicurai-curai ka banda, tatangguak ikan jo gulamo. Dicurai-curai di bapa, dibukak si talambau lamo. Nan satitiak bapantang ilang, nan sabarih bapantang lupo. Nan tak ragu karano banyak, nan tak lupo karano lamo. Kok ilang curiang di batu, kok pupuih dawek di karataih. Tulisan limbago tingga juo, bapakaikan juo sampai kini. Ari nan sadang sanjo rayo, barantam tabuah pukua 6, ka dibukak si tambau lamo, ka dibangkik tariah nan tabanam. Gulamo mudiak ka ulu, mati disemba ikan tilam, kanai lah anak badabalang. Pusako niniak nan dahulu, lai babuhua bakanakkan, kini manjadi undang-undang. Elok ranahnyo Minangkabau, cando karambia tinggi-tinggi, cando pinangnyo lingguran, rupo rumpuiknyo ganti-gantian. Bukik balirik kiri jo kanan, Gunuang Marapi jo Singgalang, tandikek jo Gunuang Sago, Pasaman jo Gunuang Talang. Budiang ameh batimba jalan, labuah baguruih jalannyo golong, sawah batumpak di nan data, ladang babidang di nan lereng, banda baliku turuik bukik, cancang latiah niniak jo moyang, tambilang basi urang tuo-tuo. Sawah lah sudah jo lantaknyo, ladah diagiah babintalak, bukik dibari bakarakatau, padang diagiah balanggundi. Ka ateh nyato taambun jantan, ka bawah nyato takasiak bulan. Niniak mamak punyo wilayaik, hak bapunyo ganggam bauntuak. Nan salirik Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Pasaman, dari Singkarak nan badangkuang, sinan Buayo Putiah Daguak, sampai ka pintu Rajo Ibu. Saliran batang bakaweh taruih ka ombak nan badabua hinggo lauik nan sadidih, hinggo sikilang aia bangih. Pasisia Banda Sapuluah sampai taratak aia itam taruih ka Tanjuang Simalidu. Rumah gadang basandi batu, sandi banamo aluah adaik, tondak banamo kasandaran. Atok ijuak dindiang baukie, timah mamutiah di atehnyo. Tonggak gaharu lantai candano, tarali gadiang balariak, bubungan burak ka tabang. Baanjuang batingkok baadun-adun, tampaik manuri manarawang. Paranginan puti di sinan, limpapeh rumah nan gadang. Sumarak dalam nagari, hiasan di dalam kampuang. Ambun puro pagangan kunci, pusek jalo kumpulan tali, nan disabuik bundo kanduang. Barih balabeh Minangkabau, nan satitiak bapantang lupo, nan sabarih bapantang ilang, jauah nan buliah ditunjuakkan, dakek nan buliah dikakokkan. Iyolah warih nan dijawek sarato pusako nan kito tarimo sajak dahulu sampai kini. Niniak mamak di Minangkabau nan badeta panjang bakaruik, bayangan isi dalam kulik. Hamparan di rumah gadang ka paraok gunjuang nan ampek, tiok lipek aka manjala, tiok katuak barundang-undang, tabuak dek paham tiok lipek. Panjang tak dapek kito ukua, leba tak dapek kito bidai. Leba pandindiang korong jo kampuang, panjang pandukuang anak jo kamanakan. Nan salingkuang cupak adaik, nan sapayuang sapatagak, di bawah payuang, di lingkuang cupak. Manjala masuak nagari, pai bakeh batanyo, pulang bakeh babarito. Kusuik manyalasaikan, karuah manjaniahi. Hukum adie, katonyo bana, aia janiah sayaknyo landai. Nan babaju itam gadang langan, langan tasensiang tak pambangih, pangipeh angek nan nyo dingin, pambuang nan bungkuak saruek. Siba batanti timba baliak, gadang baapik jo nan ketek, tando urang gadang bapangiriang. Tatutuik jaik pangka langan, tando pangulu mambuhua indak mamuku, mauleh indak mangasan. Lauik ditampuah tak barombak, padang ditampuah tak barangin. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo.